Jo tonono Kristoni mungai cibai tei hambaya pharo phaidi tini cheng haino hai kaitorni kokno wansogei nailayana kok bothmang kha borok theike bini phola borok thang kabangma borok wanaja ongei mano borok theike bini phola borok thang hanai eba cheng theimani yagulo chini phola borok thang eba tamo ongnai hanai theimani yagulo chini phola chukna hode sogino tei morkeo de klaino phola de muthangjakno tei muthangjakya de ongno hanai wansoklayo kebo nukhungni borok theike cheng bokhawo dukhu onglayo kablaijawo hamjakmani bagai pammani bagai haifano bible no ruksawi naikhe tongthoknani kokbo tongo abokhe jisono poito khlaiye achai katal ongjak eba kaitorni khairokma manjak borokrokle borokni pholale muthangjaknaise kaitorse borokno pholaruo kaitorse borokno pholaruo a phola chini brain eba bumtumno kaham hamia soiman ruo chungno wansokma ruo bujiruo chungno kok saruo kok eba language no soiman ruo suinani phrongo sreng ruo apostle paul hai hini sawo puila korint berem nei betang chisawo borokni kok hingke bini bisingo tongnai pholano bini kok bebakno soimano abo haikeno kaitorni phola simise kaitorni kok bebakno soimano tamo borok theike bini phola borok thang jeprubo borok theiyo bini phola bai bsak kaklayo bsak theifano phola khe theiako kathang ongei tongnai bugra solomon khe sawo kaitor romani phola bini arono kifile thangnai hanai phrongnaini berem chinoi betang sinio जों सुजाकनंगौ chini phola khe pholani hawo tonggeinai tei a phola repchalni salno naisingei tongnai mothangei tisajaknani salno naisingei tongnai mothangei tisajakmani yagulo khe chini phola khe theinani nangliya horni kundulni yokha bemar mamjaknani nangliya bulainani naisle laimani bo korikha o khuimabo korei sinai afro khe jisu kristo kathang ongei bachama haikhe joto bono poito khlaiei kaitorni khairokma manjak borok mathangei tisajakbainai mathangei tisajakbai khe tamo ongnai mathangei tisajakbai khe jisu kristo bai cheng jotono kroksa khe bus thumjaknai afro cheng jotono chini tangma teino manthaibo rjaknai kaitor tei subrai jisu simise chini bokhano tei langmano kahamke soimano aboni bagoi kaitor tei subrai jisu simise kahamke chengno bus thumui mano tei a bus thumma abo khairokma hamjakma baise ongnai phunukjakmani berem neitisa betang broi bo borokni mokolni beba muktei hui rwnai borok tei theinani nanglak muisubuk chawei kapna nanglak bwsakrok sajakna nanglak agi tongmani bebakno komabainai hwnei cheng sujak nugo aboni bagoi wananani korei tei kirinani bo nangya tamni bagoi hinkhe jisuno poito khlaiei kaitorni khairokma manjakrok borokni phola chukna hawo se ma tongnai kaitorni paithakni muchungma ongkha eba bini naharmu ongkha bini borokno eba bini bwsarokno bini thanio tubunani bo bai tonrwnani se aboni bagoi cheng jisuno poito khlainani nango sumsokya kari bwkha kifilnani nango baptisma ongnani nango bini mungbai bo dagimani raidarokno bo rakhongnani nango bini musungtei tongnani nango ohayongo langma tongsak kaitor jotono hamari khlaithung amen।